News. Wow naman ang mga idol. Ayan, so talaga nga naman. Sa pila ko mata adantikas jay kong Caldington. Ayan mga idol. Actually, Idol Glenn, akin, and of course, deto'y apo, deto yun mga idol. Hello, Idol Bernadette. Ayan, so dani Idol Bernadette. Our soon-to-be reporter. Dito ay IFM News. Okay, so iti man na dito gundaway intayo man apo kan ni Idol Spider Rodas, gobyerno probinsyal iti Ilocos Norte ipatungpal da apo ti household composting iti amin a barangay. Idol Spider Rodas, please come in. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Ipatungpal ti gobyerno probinsyal ti Ilocos Norte ti household composting program iti amin na 50 ket siyama barangay iti probinsya itatawin tapno mapapigsa ti food security, mapalawa ti organic farming ken mapabasit ti basura iti balay. Imbaga ni Governor Cecilia Araneta Marcos na ti programa ket mangtulong kadigiti pamilya babaen iti panagbalbaliw ti kitchen waste akas iti biodegradable a basura nga agbalin na organic abono para iti backyard gardening ken panagmula iti bukod at taraon. Ilawlawag met ka nabayag nga ububra indi iti Ilocano ti panagmula iti likod ti balay ken ti household composting ket mangpabileg iti daytoy a kultura babaen ti panaypaay ti chemical free ken nasaysaya at aabono. Sigun iti gobyerno probinsyal ti programa ket naipatungpal iti ti 14 a barangay ket naipakita iti naimbag a resulta iso nga ipatungpal daytan iti intero a probinsya. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak RMN.